Ити кыратык уматык хайдах ыытылларын, хайдах заправкаланарын туһунан быһаарыахпын баҕарабын. Билигин ити бары көлө билэ истэ сылдьабыт, заправкаларбыт баахха эрэ кута тураллар. Емкостька, ол эбэтэр ити канистраҕа, бочкаҕа куппаттар. Билиҥҥи туругунан Сахатранснефтегаз заправкалара биһиэхэ баахха биэһинньик лиитири куталлар. Ол гынан баран лимиттээхтэр. Холобура, бүгүн Хачыкаа кэлин кэпсэтэ сылдьыбытым 900 эрэ лиитир эбит. 900 лиитэрэни кутан бараннар ол күн тохтотон кэбиһэллэр. Онтон бу билигин ити биһиэхэ Улууспутугар 35 тонна сэлээркэ, дизельнэй топливо бэрилиннэ. Ону биһи билигин тыырыы үлэтин ыыта сылдьабыт. Администрациялар баһылыктара бу манна биһиги уопсай объему ол 35 тоннаны нэһилиэктэринэн үллэрбиппит. Холобура биир нэһилиэккэ 2 тонна, 3 тонна тигистэ диэн. Ол Тиийбит объему нэһилиэк баһылыктара уже тус сирэйдэргэ Ивановка, Петровка диэн список оҥороллор. Ол список билигин бу бэһээҥҥиттэн саҕалаабыттара бүгүн бүтэрэ оҥороллоругар ыҥырабын. Ол список оҥоһуллан министерствоҕа ыытыахтаахпыт, эргийэн кэлэн заправкаларга тиийиэхтээх, оччоҕуна ол испииһэгинэн Заправочнай станциялар испиисэккэ киирбит дьоннорго таараҕа кутан биэрэллэр. Таара диэн онтон ити кинилэр эмиэ требованиялаахтар быһыылаах, ону точно этэр кыаҕым суох емкостька диэн. Итиммин пластмассовай буолуон сөп, тимир көҥүллэнэрэ дуу, суоҕа дуу. То основной бу билигиҥҥи биһиги хамсаныыбыт буолуохтаах список бүтэн, ол список заправкаларга тиийиэх куохтаах. От саҕаланна, заправкаларбыт билигин баахтан ураты емкостька куппаттар. Онон ити ыҥырабын список түргэнник оҥоһуллан тиийдэҕинэ, билигин заправкалар ол списогынан кутуну саҕалыахтаахтар. Ити 35 тоннабыт диэн ити бу ыйдааҕы лимит 35 тонна. Уонна ити 35 тонна үөһэттэн биһиэхэ бэриллибэтэх, просто ити биһи заправкаларбытыгар баар оттук объема. Онтон бу атырдьах ыйыгар биһи эрэнэбит туох диэн онтон эбии объем биэриэхтэрэ диэн. Уонна өссө биир биири тоһоҕолуохпун баҕарабын. Ити холобура дьиэр нэһилиэгэр бэйэлэрэ сүүрэн-көтөн чааһынай дьону кытта кэпсэтэннэр дизтопливоны 120-лии ылыахтарын баҕараллар. Холобура заявканнан сэттэ куубу хомуйдахтарына бу чааһынай киһи 120-лиигэ аҕалан биэриэн сөп курдук. Онон ити атын нэһилиэктэри эмиэ ыҥырабын, бары атын хайысхалары эмиэ көрдөрбүтүгэр.